Mi ta sumamente satisfecho di cu e dia aki a yega. Manera bo di, Brian, e ta un proceso largo. Ja, despues di incidente 2017, 2018 tin un mocion den Parlamento, caminda unanimamente Parlamento a bay di acuerdo cu e mocion pa nos por yega na un plaza. Ta algo simbolico, caminda nos ta recorda e bida, e carera ehemplar cu Tino Ruiz, den feliz memoria, a hiba durante su temporada den cuerpo policial. Mi ta kere tur e discursonan cu a wordo treci padilanti a confirma esaki tambe. E plaza aki lo fungi como un simbolo pa e memoria di Tino Ruiz, nunca no bay perde di bista, pero na mes momento tambe pa pueblo en general cada bes por wordo recorda e trabou valioso cu e agentenan policial ta haci pa nos comunidad y tambe recorda cu nan no ta un robot, nan tambe ta tata, nan tambe ta mama, nan tambe ta ruman, nan tambe tin famia, nan ta yiu y bou di tur circunstancia, apesar di esey, bou di tur circunstancia, nan tin un dedicacion enorme pa sirbi y protege e comunidad aki. No, mi tin hopi respect di mi colega cu a fayece, Tino Ruiz. Tino heeft het hoogste offer gebracht tijdens de dienst. Sterven tijdens de dienst voor de samenleving, voor het gevaar wat hij niet uit de weg ging. Peliger, e ta bay dilanti. Niks anders dan enorm respect en wij bewaren Tino in ons hart, in ons corazon. Hij zal altijd aanwezig zijn in onze politiecultuur. Elke collega ta un ruman di otro. Nos ta blauw en op deze manier met dit standbeeld kunnen we hem elke keer toch nog eventjes bij ons halen en bij ons zien. Siendo cu nan el a hiba bo bek algun aña pasa y mi tin cu bisa e tabata hopi, mi mester controla mi emocionnan, pero e bunita di esaki toch ta pa wak e coleganan, dus pa wak cu toch e mandato cu hopi a wordo bisa awe di GT den cuerpo policial y pa nos corda e trabou aki ta un trabou cu ta trece su peligronan cune, pero a la vez tin e un trabou hopi importante pa nos comunidad y esey ta cosnan cu ta di toch e brotherhood pa bo forma parti di un organisacion unda e mandato e cu ta hopi importante, toch ta duna e sentimentonan otro. Dus ta bittersweet moment, un ocasion tristo, pero awe toch nos por conmemora nos colega cu a haci ultimate sacrifice y asina nos honra tambe y honra e organisacion tambe cu e trabou ta haciendo pa mantene nos comunidad safe. Berde paso e tabata den plastilina, nos a traha prome den manera den klei. Anto despues tambe den proceso di brons, cu tur esey. Dus destijds ora bo tabata den mi studio, mi ta corda e tabata dan e tabata den klei style, anto ja, esey ta parti di proceso, no? Nos a ma ta parti di obra, dus e parti di obra a wordo na minister y na famia, cu a comisiona e obra. Y e toque, dus ja, nos a proba di haci un tiki realistico. Y cu patina special, dus manera di verf, nos yama patina. Anto, esey ta e toque special cu tin. E sitio aki, e manera a wordo treci padilanti tambe, ta e districto caminda Tino a lanta, caminda el a biba, e cas caminda el a biba ta un 500 meter for di akinan, pero tambe ta e districto den cual Tino semper a traha, tempo cu e tabata traha den cuerpo policial. Y pa e motibo ey, ora full e proceso aki a wordo inicia, hunto cu famianan, hunto cu cuerpo policial, a cay riba e sitio aki pa pone e plaza Tino Ruiz y e busto tambe. Mi ta kere agentenan policial mester ta consciente pa semper trata di ta e miho version di bo mes, sirbi e pueblo aki na un bon manera, pero pa comunidad tambe, pa nan ta consciente cu e trabou aki, cu e agentenan policial ta eherce, ta uno sumamente dificil, bou di circunstancianan actual y apesar di esey nan ta dedica y nan ta haci cu un profesionalismo y cu valentia enorme.